Suku Bairru Pité rejista kazu dengue kontinua ho porsentu aas. Xefe Suku Bairru Pité, Joanina Alves Soares, preokupa kona-ba servisu sentru saúde sira ne'ebé hola parte iha postu administrativu Domaleixo, tanba kazu dengue Suku Bairru Pité kontinua rejistu aas. Hanesan autoridade lokál iha suku refere halo planu kalendáriu hodi halo limpeza jerál, ao mesmo tempo halo mós sensibilizasaun kona-ba dengue ba komunidade sira, oinsá mak bele halo prevensaun. No sentru saúde sira iha postu Dom Aleixo kontinua tau prioridade hodi luta kombate moras dengue liuhusi limpeza jerál iha bairru sira. Portantu, tuir dadus ne'ebé iha. Ami nafatin iha parseria servisu hamutuk ho Ministériu Saúde, liuliu parte sentru sira ne'ebé mak hanahan iha postu Dom Aleixo, hanesan sentru Comoro, postu Manoa, ami esforsu maka'as para atu halo prevensaun ba iha moras dengue ne'e. Aleinde ne'e, ami mós iha planu kalendáriu ba iha fiksa limpeza jerál nian, ao mesmo tempo ami mós halo hela sensibilizasaun barak liuhusi sentru formasaun, sentru saúde Comoro, ho sira-nia ekipa tomak tun halo sensibilizasaun kona-ba dengue, oinsá para atu halo prevensaun. Infelizmente, outros de repente, nós estamos dados e eles só iha laptop, só la lembra. Tuir informasaun husi sentru, katak moras dengue ne'e sa'e maka'as loos iha Dom Aleixo, suku Bairru Pité, ne'ebé maka aldeia ida sai mós peskiza ou sai mós emerjénsia ba iha dadus refere. Iha semana rua kotuk ba, ekipa sira husi saúde mai halo ona sensibilizasaun espesífiku liu ba iha aldeia Niken. Tanba Bairru Pité identifikadu, nune'e dadus ne'e sa'e maka'as liu iha aldeia Niken. Nune'e ami halo prevensaun, mak konsoin ha'u dehan, limpeza jerál, sensibilizasaun bázika kona-ba dengue. No saúde sira tau prioridade maka'as liu wainhira hetan kazu. Kuandu nia kazu de'it, maibé la diagnoza ba dengue, entaun ami halo prevensaun hanesan baibain. Ami-nia papél ne'e mak halo sensibilizasaun. Agora ita ko'alia lixu, lixu públiku. Ema hotu-hotu nia konsiénsia. Ha'u fiar katak ita na'in-haat ne'e, ita na'in-lima de'it ne'e, mas ha'u la iha esperansa katak ita soe lixu iha fatin. Tanba ne'e fila fali ba ema ida-idak nian. Ami nafatin halo ami-nia papél, maibé nafatin mós loke ema nia be konsiénsia. Tanba lixu públiku ne'e la'ós problema individuál nian, maibé problema públiku nian. Ne'ebé mak hotu-hotu tenke tau atensaun. Agora, ita ko'alia espesífiku liu ba dengue. Se ita ko'alia ba dengue, dengue ne'e la mai husi saluran sira. Nia la mai husi fo'er ne'ebé boot, maibé nia mai fo'er ne'ebé mak iha ita-nia uma laran rasik. Será que ita hadeer mai, ita lakohi dasa uma laran, lakohi hamoos labadaen? Susuk ne'e la prodús husi liur, maibé susuk dengue ne'e prodús uma laran. Tanba ne'e ami partilla nafatin ba família, liuliu ba kaká sira, atu bele kontrola sira-nia uma laran rasik. Imposivel xefe suku estranjeira sira atu hamoos nia kuartu laran. Imposivel. Agora, nia na'in mak tenke oinsá para atu bele halo prevensaun ne'e, ami nafatin sosializa no partilla nafatin katak dengue la mai husi saluran, i dengue la mai husi lixu sira ne'ebé maka abandona iha estrada públiku. Maibé dengue mai husi ó-nia uma laran rasik. Ó-nia koziña dapur, ó-nia kuartu laran, ó-nia tatis du'ut hale'u, ne'e dengue iha ne'ebá. Ida-ne'e mak hanesan ha'u dehan katak esforsu maka'as Estadu ou parte governu halo ona. Hanesan líder komunitáriu, ami-nia papél ne'e fó nafatin informasaun, partilla nafatin. Se komunidade sira konsidera katak saúde iha ita-nia liman rasik, mai ita koopera no servisu hamutuk, hodi bele garante ambiente ne'e moos nafatin. Ok, i iha mais ou menos husi populasaun liuliu kona-ba suku Bairru Pité nian, iha mais ou menos porsentu hira karik iha komunidade sira? Ami-nia totál populasaun, ami iha 25.923 habitantes. Ne'e husi populasaun Bairru Pité. Ok, di'ak, ikus mensajen saida mak xefe suku hakarak hato'o ba iha parte sira-ne'e, oinsá para bele halo prevensaun ba iha. Ami nafatin apela ba komunidade, liuliu ba populasaun Bairru Pité. Tanba haree ba nia dadus ne'e sa'e maka'as, entaun mai ita hamutuk hodi servisu atu halo prevensaun ba iha dengue. Hanesan ohin ha'u dehan tiha ona katak primeiru hamosu uluk uma laran, segundu sente sintomas ne'ebé mosu iha ita-nia oan sira, lalais lori ba klínika no ospitál ne'ebé mak besik iha suku laran. Labele hein kleur atu labele hamate ki'ikoan oan sira-nia vida. I terseiru, ami apela ba Ministériu Saúde katak tenke lalais halo stok ne'ebé iha, hanesan ai-moruk fumigas, tau ba iha bee, no mós rega susuk. Tanba ho buat tolu hanesan ohin ha'u dehan mensiona haat ne'e mak ita bele halo prevensaun barak ba iha ita-nia ki'ikoan sira. Yo, ne'e mak ne'e de'it, ami-nia asuntu. Populasaun hamutuk 25.923 mak konsentra iha suku Bairru Pité. Reportajen Arthur de Araújo, Televizaun Timor Post.